Hello, leiset koling lam konam mite jouse, nabonchauvin janpha kahin bol e. Tuni khoin Pathen in damna phat pha eipeh nau te kilhon, kei chu la kadam pon na, kadam lou jeh ahipon, kan kisil hen nat gol in bol in, hijongle nangho toh kimuto thei a i um jeh uvin masapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Video jong asuhsan hung kisem thei tapon. Tahsa dammo na jeh in. Tun jong hi kop anan, nat gol khat in bol in, kagenthei lheh jeng in. Ipi chule, umnau mun cheh a taovin kikop jing u hitin. Mihem in idam lou tengle dam ding kingaicha ahi. Ahat lou hon jong hat ding angaichan. Leiset hi dei kit lel a leiset ahi te kilhon a. Tuni jan phat na hi Min's Kuki Zalengam channel vlog nga kona jong live stream a damsel a kimuto thei koi jeh uvin, avel in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kap that jeng in, ni lang ni thum lang kisil lou a kadammo jeh ahi. Kalou neh neh nan jong kalung meng lah lah jeng in. Hung lut thei thei ngal in, nei te hung lut nan lang chomkhat ga keu le mun te, guys. Hijeh chun leiset hin lunggel chamkim poi. Mihem kidammo tengle lou them kingaichan, dam ding kingaicha. Chubang chun ahat lou, amol hon jong hat ding angaichan. Chihna kingaichan. Tole agenthei lengvai hon jong nopsat ding kingaichan. Ahou hon jong hou be ding adei jun. Agenthei hon jong hou ding adei jun. Hitia hi mihem hinkho hi. Golden life bring kabhi khushi kabhi gham ti ho chu na. Chu sung hi di dan e, guys. Hichun tuni jan phat in Min's Kuki Zalengam channel a kona Kiulim thei jeh uvin, nangho jal le Pathen jal ahi jeh in Pathen ithangvah uve. Kakhoh in, jing a pot ding, pot ding kisa ken pan phasa a damna eipeh le chun hung kipot ning tin. Hinkho hi Pathen a ahin, nang le kei in hinkho chunga jong tha inei pon. Siki khat jong tha inei poi. Hichu hinkho hi Pathen a ahi. Aman adei phat phat na lah jing thei. Aman adei phat phat na amanchah. Amanchah nom nom. Amanchah nom phat phat na amanchah ding ahi. Pathen in hinkho khat seh leiset a eipeh u ahi. Ti chu geldoh jing u hite. Leiset kol ning le um kanam mite ho jouse. Kilom mo nisah mai thei u hin, jan a hijeh chun pon kan kisil hin na, kakhoh hin kadam lou jeh a chu. Chomkhat ga kimuto utin ga kihoulim khom ute ti deisahna jal a chu live stream kan bol hin, namo na sei hih un lang, nagel sei hih un lang. Nangho support na jal in jong 3K hung lhing dih dih tauvin, nachung cheh uva kipa thu kan sei kit in. Ka video hin sem ho, molmo tah a hung kisem ho, nangho jong ngailutna neitah a, thanom tah a nei navetpi jing jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kan sei in, nahavat ho le nathanop nau le nathanop lou nau hi video isem uva kon in jong akihe in, khatvei le video kan sem jiu hi hung sao thim jin, achim jong nom ji diu hin. Ipi chu hijongle pan phasa a hin lamkai uva ichan le Pathen phattheiboh. Ichan maban a, maban a Pathen in hin lamkai jing uva, ilungtup tia hoi molso nikho teng u chule. Changa hoi jal a phajo, camera jong pah thit thet khat. part 10 a ina bol diu hin tin. Video ho jong nal diu dia ina sem diu hin tin. Hiche phat lhung kah chun nei support jing un lang. Nangho jal imacha kahi poi ti hi nahet sah u ahi. Ka nam mite ho jouse. Tun jong 3 gel hin ding ijat pi kivat tapon, hijeh chun hung ha pan un lang. Hiche Min Kuki Zalengam channel vlog kiti hi ajah pha jouse, leiset kol ning gam kangailu ka nam mite ho jouse. Nei hin jui jing un lang. Not thah min nei hin koipeh hih uvin ti chu Pakai mina ngailutna neitah a kahin temnau nahi, ajah pha chan in, tom ngaitah le ngailutna neitah in nei vetpeh jiuvin lang. Tuchung nat gol in bol khet kha chu nom hih beh jeng e, sopite ho. Live stream a hung kibol sot thei lou ding ahin, hijeh chun katou sot thei pon. Video hung kisem thei lou phat na chu live kahin bol ahin. Nei nei them un lang. Khat ni ni ga kidam mo chu ka mi long kikhel leu jeng. Ka gu ka chang na chat chu jeng. Taona ni geldoh uvo, mun tin a ka nam mite ho. Phat cha cha video ho i vet jing thei uva, hung kisem jing theina dingin jong taona in geldoh un lang, mihem hinkho dinga thupi pen chu damtheina ahi, damtheina. Tah le ngailutna, sum le pai sanga jong ngailutna thupi jo. Tulai mihem tampi hin ngailutna, ngailut lungsetna, hepina, khotona sanga sum le pai ngailu mihem akitam tan. Sum le pai ijat nei in lang, building jep le kal ijat nei in lang, insong thupi tah tah san lang, asunga smart thet thet in cheng le chun, na hinkho kichai le khat chan na potdoh thei ding poi. Hia chu i hou vanga kiletsah ding hipon, i chih vanga kihisah ding hipon, i seithei vanga mi noise ding hipon, angol penpen ho jong noise ding hipon, aching penpen a kigel ho jong, nang sanga aching um e, kei sanga aching um nalai e ti hi kigeldoh utin. Amol penpen ho jong, kei bou amol penpen kei tai, tin lungneo pou hite, kei tobanga amol ho. Hichu mihem Pathen sem cheh kihi. Mihem hinkho dinga thupi pen chu ngailutna. English ten, sap ten humanity. Kindness, humanity ti ho na. Chu kha thupi pen. Ngailutna nanei a, ahile min nangailut ding tina ahi. Sum le pai ijat nei in lang, ijat nin hou jongle chun ngailutna nanei lou ahile, mi ngailutna chan lou ding ahi. Hinge sum le pai nanei jeh chun, nahaosat jeh chun min naja nante. Namaimai chun nasei pha nante. Hijongle Pathen a dinga vang chu, chu Pathen in adeilou pen tah tah khat chu hi kit e. Luchang jong pohkeh ding kisei jingin. Chule, eingailu a support hin bol jing, viewers ho le subscriber ho. Comment nal tah tah hin pia hin tilkhou jing ho nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Alepeh ding imacha bolpeh thei kanei poi. Pathen in nami ngailut nau, nami khoto nau, nami hepi nau ho jouse jal in na insung uva Damtheina napeu hen lang. Natohna thamna phatthei naboh hen lang. Lekha sim ho jong Pathen in chihna napeu hen lang. Muntin gamtin a leiset kol ning lia service bol a hinkho mang ho jong Pathen in damna napeu hen lang. Service hol a vaikon doh jong Pathen in mabana phatthei naboh hen lang. Adammo ho jong Pathen in damna napeu hen lang. Dam silsel ute. Phatsah kimuto jing theina diuvin, Chinmen Kuki Zalengam channel a kona damsel a kimuto jing theina diuvin, Pathen in i umnau mun cheh a damna pe jing hen lang. Kei jong hi kidam le jing le khun alosi lang potna dingin order hung pot kit tan, kadam lou ahin. Chuti kathum in na, chupite ho ipi agel ding ham. Agel thei uva le kache lou ding, agel thei lou uva le chu. Kidam le kidam hih le che ding hin tin. Ipi agel mo sa pon te kiti hin. Thu le la boi, ha boi lou le. Ipi la taona in geldoh un lang. Seima bang chun khatvei le seinom. Sona pana kana gel jing. Aumi. Kakeng toh pana kalugei. Kahinkho. My testimony sharing in bol diu hin. Eia pat jat chan sharing kibol ding ahi ti jong chu ni sumil live a in bol diu ham. Ahile ipi tin bol diu ham ti jong chu hin seiyun lang. Live a in bol ding ti jong le. Okay, nangho thu thu hin. Nangho phatsah dungjui a chu kahin bol jing ding ahi. Kaluchang pohkeh deh deh, guys. Ngap lou sasa kan bol hin na. Kan kuten pipi lou neh sa u tam hai. Mihem in dammo peh le kingailut angai e. Kati ho. Hoilai na am, ipi nati am, kan jan ding ham ti ho hi. Dammo pet beh le kingailut na phai. Kei hi, em kahung ti le kan kuten. Pati kei chai jan jiu hi. Keng meh loi meh. Kaluchang meh loi meh, son loi na son. Hitia kingailu tah in khom man ngai hi. Chu insung khat chengkhom kiti chu nop ni hen lang, da ni hen lang, kipa ni lang, genthei ni hen lang, nopsah ni hijongle ngailutna kiti hi apoimo pen ahi. Ti sumil pou hitin. Q&A. Welcome back, Mister Hencha. Tulai hi kadam lou hi. Pon kakisil jing ahi tai. Nat gol in ijep chu. Katahsa kapom changin kanan. Pai um he. Kaluchang pohkeh ding kisan. Pot lang kipotdoh thei lou hite. Nang la nadam dam na mo? Tupet na hi aphat pet nu hi Pathen jal a. Napi le napu jong adam silsel in. Pathen jal a adam pet na hi mo hi. Kei bou hi nat gol in phan. Ate ro khat kei tam. Pha e, pha e, damsel sel in lang. Natohna Pathen in damna nape hen lang. Pathen in phattheina boh hen lang. U le nao, nu le pa, sopi le nao, pi le pu, kineppi thei. Khangdong lolhing, Pathen a dinga jong khangdong pha nahung hi ding hi, napi le napu te ho, insung mite ho kinepna lenpen khat nahin. Taoden pon tho jingin lang nomna. Taona lhahsam lou ding ahi. Tunia jong chun Delhi tulpi langa bad news khat kijan nom mo kisa lheh jengin. Na phat phat nam Delhi tulpi langa um ho. I sopinu, i naonu lim khat ga kimu jeh min. Nom mo kisa lheh jengin, bol thei ima kinei pon. Adalhah insung mite jong Pathen in lungmonna pe hen lang. Hi ngel chu na, phalbi lai ta, dap lai ta, sung gola pa na chiu chu. Lung hel ji bou e. Ni amang to hi nalai la. Nang to ni amang to. Khatvei party i bol diu chu a. Kan ko hon ding ni chu. Ni sei khom diu hi. Sei thei ngel bou hi na. Hen. Chuan chu sei tei tei diu hi. Lunghal um bou e, lunghal um mong mong e. Kihat nung kihat mong mong chu. Dap lai ta khulang a, khulang peh a pan a keng a. Ang chan hung kihung ji vang chu thil nom vang hilou e. Akilhun le boss nun timing kipe chet chet ji na. Chi thu hai nan sei sei le khatvei nal diu a sei diu hi. Hot diu a, hot topic ngai nei diu. Thu diu a sei diu. Lunghal um ji na. Lou a nagi pet nalai lou ham chang che. Lungset nom han bou ve. Lunghel um ji bou e, phat chesa ho hi. Madam nu hung lut ta hi, tuition la a bang si sua. Khatvei lama jao nai chei diu chu. Chu thina na. Na hen. Na chen chen. Ji tai tam bo. Mo he. Ka mi neo lekha sim kikhen ta. Kan musa di cha. Papa video bol hi. Damo pipi. Pot tu pot to jep hi o. Hung phat le. Hahsa bet ni. Ama lo hoiya chi ong. Bem. Ka potdoh dan hi. Na kimusah an lang na kiphinsah le pha dinga. Kidamlou jeh hin video kisem thei tapon. Ha vang kiham ngap lou hi. Guys, nei hethem in lang. Tuni jan phat na dinga live stream ibol nau chu hichan hin nachai phat nau hitin. Muntina leiset koling lem ka nam mite jouse taonauvin kigeldoh hitin. Hichu bal o, hilanga ba pot bang kei ham. Ban phat le nal diu a kihou diu hi. Video call a, video isem diu hi. Khosi thim thim in, hichun damthei na diuvin Pathen koma kitao kop jing u hitin, tuni jan phat na dinga live stream bolnau, Min's Kuki Zalengam channel a kona live stream bolnau chan chai phat nau hitin, tuni jan phat na ngailut na neitah a hung lutna, hin kihoulimpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Aban teng le sanga hoijo le phajo a support nahin bol jing diu kakinem in. Hichun tuni jan phat hichan hin live stream bolnau nachai u hitin, leiset koling lum ka nam mite jouse umna mun cheh a Pathen in damna eipeh un lang. Aban video phat le damsel a kimuto kit na thei diuvin Pathen in umna mun cheh a eiveng jing uhen lang, damlou hon damna eipeh uhen lang. Hatlou hatna eipeh tauhen, ti chu achaina kahin sei hitin. Thanks for visiting my channel, Min's Kuki Zalengam channel, Min's Kuki Zalengam vlog. Nachung cheh a kipa thu kahin sei. Mostly Gollhang Hencha. Thanks for watching.